Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Sending money to the Gambia has never been easier for your business transaction, family maintenance, constructing a new home, just name it. Choose Remit Continental for your fast, reliable, secure, and affordable money transfer services. Download the app now and start sending money with Remit, where your money matters and family comes first. Doo fay te doo mus a sonna with Remit Continental. Cheap, fast and confidential and reliable, fastest money transfer. Download the app if accessible. Sali bayolu le be ali bulu baŋ, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ? Biriŋ a dunfeŋolu, bayolu, samatoolu, montoroolu, keenoolu aniŋ mobayiloolu. Niŋ a ye a tara feŋolu be ali bulu, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ, ka bo France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba kumandi Gambiya bankoo kaŋ, +220 5254 052. +220 5254 052. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba kumandi, +336 0573 9370. +336 0573 9370. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ aniŋ a daala bankoolu, ali bakaasoolu naata naa ɲiŋ maariye July karoo a tili 1, a be bo la Paris, a bi taa Banjul, Gambiya bankoo kaŋ. Ali la bakaasoolu be futa la kayiroo kono, tana wo tanandiŋ te soto la. Ali ye tariyaa, ali ye ali la bakaasoolu naati naŋ, kaatuŋ palaasoo miŋ be a bulu, a maŋ siyaa baake. Group association o, wo le moolu filenti jaŋ. So, n na cultural association o ɲiŋ is coming very soon. Meŋ ye a loŋ ko n be a ke la Paris jaŋ for the first time in the history of France. Aniŋ a maŋ soto dulaa to. So, ɲiŋ ne be ke la first time ti n be a ke la France jaŋ. So, bii n naata wo le meeting o la pour ka moolu fayi ɲoo kaŋ, ŋa a jiibee n be luŋ jumaa le ke la. So, n na president o bi jaŋ. Nte mu deputy PRO ti, PRO fele. So, n na president o fele, vice president o fele. Ɲiŋ ne mu n na vice president o ti, Mohamed. N na president o fele, Babas. So, bituŋ, n si bula i fanaalu ye kumandiŋ fayi jee, ŋa continue. Yeah, Jenny president be diyaamu la, Ciao Gambiano, aniŋ Fere Jawo, live in Paris, innit? Right now with the big man, the El Champ, you know, champion, champion sound. Gambiano, ali ye a loŋ ɲaameŋ, innit? N ko a ye Gambiano, ali ye a loŋ ɲaameŋ. So, Kewa maa ɲiŋ be jaŋ, hein? On parle français? Oui. Ah, mais je parle pas bien français. Mais bon. No, it's okay. So, vice there. Assalamu alaikum. President Fere Jawo. Moo bee kontonna, Gambiano be daa wo daa. C'est Gambia Cultural Association France, wo le be kumandiroo ke kaŋ n na programme meŋ ɲanta ke la on the August. So, Gambiandiŋolu be daa wo daa France kono jaŋ, aniŋ mennu be Europe daa wo daa, niŋ i si ye naa naŋ, be bal be lafita la Gambiandiŋolu bee naa, pour ŋa n na culture yitandi moolu la. Gambia la culture, moo wo moo ye culture soto, i keta Fula ti, i keta Mandinkoo ti, Suruwaa, i ye i la culture soto, i ye a display. Sarahuloolu, Gambiandiŋo, mais moo wo moo naata, Gambiandiŋo le mu i ti, si wo si, n be invite la jee, i niŋ i la cultural foolu ye naa. So, mais moo be invite la, so, president faŋo fele. N baadiŋolu, n be ali kontonna. Nte le president of Gambia Cultural Association of France. For the first time, n be programme o soto la France. Gambian diŋ be Europe daa wo daa, i be France jee, i be France banta, hani Gambia ŋa i invite le. So, n na vice president diyaamuta teŋ, DJ Lam Cham fele, a maŋ ke moo lontaŋ ti Gambia bee kono. Bii loŋ first nte ŋa a je. Bari moo jamaa le ye a loŋ Gambia. So, ate bii ŋa buɲaa dii a la, ŋa programme o buɲaa dii a la. So, a be ate fo la kono. Mais waatoo meŋ muta kaŋ teŋ, wo le mu August. But date maŋ muta foloo. But August, wo le miira kaŋ pour ka programme o ke. But niŋ date muta fanaŋ, n na PRO bi naa le. Aniŋ a la député, ka kuwo ɲiŋ bo ali ɲaamoo kono, ka a siinendi, ali abaraka baake. You can go live Active TV, inshallah, after Active TV. Yeah, ali be star Active TV, ali ye a jiibee jee. Ɲiŋ organisation is non-political organisation. Politiki kuu te jee. Gambia la Cultural Association le mu. Moo wo moo i ye naa, i la culture mu muŋ ne ti, i ye a ɲitandi, ka n na dindiŋolu karandi, n na aadoolu la, aniŋ n na ɲantoolu, muŋ ne ye a tinna ntolu naata France jaŋ, muŋ ne ye a tinna n be Europe jaŋ. So, ka a ɲitandi n na dindiŋolu la, ka a ɲitandi n ɲanta ɲoo loŋ na ɲaadii le, n ɲanta ɲoo dali la ɲaadii le, n ɲanta alifaalu buuɲaa la ɲaameŋ. So, n na missionoo mu wo le ti, pour que Gambianolu bee naati ka i bee kafundi ɲoo ma. Politikoo ye moolu divide le, so ntelu be a try kaŋ ne ka moolu unite. So, kuwo ɲiŋ purposely wo le mu. So, politiki kuwo m buka lafi a ye kacaa jee, anduŋ it is maŋ allow pour a ye kacaa jee. Moo wo moo ndiŋ kana naa jee in the mind ko political organisation le mu. It's non-political organisation. So, moo bee si a fahamu wo ɲaama. So, moo bee si funti naŋ, moo wo moo ndiŋ i niŋ i diŋolu si naa noo, i ye naa, free le mu. So, joo te jee, moo wo moo ndiŋ niŋ i bi naa la paakoo to baŋ, kooloo to baŋ. So, programmoo be ke la jee le, m be aada kuu jamaalu kacaa la jee. So, moo bee la buuɲaa si tara jee. Champion, champion, sir. Champion, sir. Okay, thank you guys, brothers. It's a big pleasure to be here today. And this is a joy to see Gambians coming together, join hands together to develop our culture in session in Paris. Remember, no matter how big we are in Paris or how strong we are, one day we will go back home. Together to promote our culture in session, traditional, like the gentleman just said. We have to teach our youth how to develop together our culture, friendship, the humanity. I ka a fo ɲaamiŋ, aadoo aniŋ cosaanoo, fo ŋa n diŋolu karandi a la. Diŋ doolu bi jaŋ ne, niŋ i futata Gambia faŋo, wo le i ka a loŋ miŋ mu Gambia ti. Bari niŋ ali niŋ i bi jaŋ, ali ye ke kiliŋ ti, ali ye kafu ɲoo la, ali ye ɲoo maakoyi, ali ye niŋ de Gambia la aadoo niŋ cosaanoo la. Respect doroŋ, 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 doroŋ. Miŋ be Gambianolu teema, Gambia niŋ Gambia. Niŋ France doolu bi jaŋ, Europe niŋ America diŋolu ka a fo le that you telling lies. You know? So, m maŋ lafi wo la, n lafita wo buuɲaa le tara jee, i ye n na tradition loŋ, i ye a loŋ where their roots belongs to, where we came from. Either Basse lom, Bansan lom, Sukuta lom, Fonyi lom, Makati lom, a bee kiliŋ. But I'm very, very happy to be part of this meeting here, and also I'm calling each and every Gambians all over Paris, to Marseille, all over Europe. Please come and join the brothers. Together we can make it better. This is one culture in session, one nation, one people. Remember, them say no politics into it. It's pure love and unity, humanity, development skills. Together we can make it. Yeah, so wo lem Champion Sound, ali be ande Gambia, a maŋ ke moo luntaŋ ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko special invitation wo le be a maa la ɲiŋ programme miŋ ye a loŋ ko a ka naa teŋ. Gambian Cultural Association in France, wo lem n dammalu kafuta ɲoo ma France bankoo kaŋ, ŋa kafoo loo, pour ka a je ko n na diŋolu miŋ ye a loŋ ko i be wuluu la jaŋ, pour i se n na aadoo niŋ n na cosaanoolu loŋ ɲaameŋ. Muŋ koyita kuwo ɲiŋ kono, wo lem politikoo, hani a jaajee kese kiliŋ a maŋ tara jee, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Gambian diŋyaa doroŋ ne mu. M be muŋ fanaŋ plan kaŋ, wo lem a te ke la party dammaŋ ti, bari ɲiŋ ne mu n na programme foloo ti, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. M be muŋ fanaŋ ke la, wo lem maakoyiroo ti, pour ka a je ko ka Gambia diŋolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko i be koleyaa kono. Anduŋ a te daŋ na Gambia fanaŋ dammaŋ na, moolu miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ, i be bataa kono, Gambia diŋolu le mu i ti. M be a kata la ŋa itelu fanalu maakoyi kendeke. So ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a yeleta saayiŋ ne, woto m be daaniroo ke la Gambia diŋolu be daa wo daandi. France bankoo kaŋ baŋ, i maŋ tara France baŋ, i lafita ka i daa bula jee. Ali bee ye ali daa bula jee, ɲiŋ mu n na beŋ foloo ti, Gambia fondinkeelu i be jaŋ ne, i be i la katoo ke kaŋ kendeke. Moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be i la semboo boyi kaŋ pour ka a je ko i se i la wuluulaalu maakoyi noo ɲaameŋ. Woto niŋ n naata ɲiŋ kuwo fanaŋ fintindi pour ka a je ko n dammaalu ye ke noo kiliŋ ti. A be kummaa la baake. Yes, so m be Facebook le, Gambia Cultural Association in France, m be Instagram, m be hani WhatsApp group fanaŋ be m bulu, moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko i lafita ka i daa bula jee. Number miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la screen o kono, niŋ ali ye number ɲiŋ contact, ali be ali daa bula la noo jee le. So, yes, fondinkelu felenti jee, i be i la katoo ke kaŋ, president baa felenti, the deputy PRO, Aliou Danso. Yoo, a be forilaalu ye a baŋ foloo le fereŋ. Gambia Cultural Group, m maŋ a fo Paris dammaŋ, France bee, Europe bee, moo wo moo si naa noo, you are all invited. Ali naa ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n na culture sembentuyaa. Moo bee, everybody is well invited. So, nte la kumoo maŋ siyaa, foorulaalu ye kumoo bee fo le. Yoo, n be daŋ na, Ala baraka. A Bullet. Yes, so Stanno Jibeero ye a fo ɲiŋ moo maŋ siyaa, a si ke noo family kiliŋ ne faŋ mu ɲiŋ ti. Bari moolu be kooma le, miŋ ye a loŋ ko i siyaata kendeke, bii i maŋ chance soto noo pour ka naa meeting la. So, ali be stay connected on Active TV, ɲiŋ programme la kuwolu keta ɲaa wo ɲaa, ali be a kalamuta la, inshallah. Ala baraka.